Kan hnu zarh February thla nili 2023 ah khan Bawipa nih Khimut live thawngṭha a kan thawkpiak cang i cu lio ah Bawipa nih a kan chimhmi cu pennak nun pennak hi zeiset dah a si timi Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha zeimawzat Bawipa nih a kan hngalhter. Le tuzing zong ah hin cu pennak ṭhiamṭhiam nih zeidah ai tinh zeidah ai tinh zeicahtiah minung kan nun hnawhchanmi kha kan nun nih ai tinhmi kha a si i cu kai tinhmi cu kanmah nih kan i tinhmi kha si loin a kan sertu pa nih kan nun hmang in tuah a duhmi kha a si. I TV a sertu pa zong nih TV kha zeitluk in dah hmual a ngeih lai minung caah timi tinhmi ngei in thil a tuah. Cu ve bantukin sermi thil vialte nih hin tinhmi an ngei dih. Tinhmi an ngei dih. Tinhmi ngei loin sermi thil pakhat hmanh a um lo vawlei cungah timi kha kan zatein kan fiang lai tiah zumhnak ka ngei. Atu zing zong ah hin Pathian hmuitinh hi zei ruang dah a biapit tuk ti si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin Pathian hmuitinh hi kan nganh ṭung a si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak hi hmual ngei lo taktakmi a si hnga. Khatle ka chim cu nun santlai lo kan si hnga. Cucaah Pathian tinhmi hngalh cu Pathian fale kan caah a biapi bikmi thil a si. A ruang cu kan nun kha hmual a ngeih khawh nakhnga ding caah a si. Cucaah Fapa Jesuh Khrih kha vawlei cung a rat lio ah khan a nun chung vialte ai tinhmi cu amah sunparnak langhter kha si loin a pa sunparnak langhter kha a si. Cucu lungput kha a si. Cucaah cun kan thinlung nih ai tinhmi kha a biapi tuk ti kha langhter ka duh. Pathian nih a zoh lengmangmi cu zei bantuk thil ṭha kan tuah kha si loin kan i tinhmi lungput kha Bawipa nih biapi a chiahmi a si. Kan holh rih lai. Zei bantuk thil ṭha kan tuahmi kha Bawipa nih biapi a chiahmi si loin kan i tinhmi kha Bawipa nih pakhatnak a chiahmi si ee ti kha van nolh ṭhan ka duh. Kan holh rih lai. Zei bantuk thil ṭha kan tuah ruangah si loin kan i tinhmi kha Bawipa nih a zohmi kha a si. Cucaah thil ṭha kan timi cu lungput nih ai tinhmi pa sunparnak tu kha thil ṭha ka rak si. Kan tuahmi kha si loin kan tuah hnawhchannak te thinlung put te ah khan Bawipa lawmhnak kha um ti kha langhter ka duh. Pathian lawmhternak kan timi cu kan i tuahmi thil vialte ah khan kan i timhmi a donghnak i phichuah kan duhmi a donghnak ah khan kanmah sunparnak ma si lai Bawipa sunparnak dah si lai timi thinlung nih a hei hmuh chungmi ah khan Bawipa lawmhnak um ee ti kha langhter ka duh. Sihmanhsehlaw minung tampi nih cun kan tuahmi thil ṭha tu kha pakhatnak an chia i kan i hmuitinhmi kha an hmu thiam ti lo. Cucaah Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin khoika dah Thiang Thlarau hruai le hruai lomi kan i dan ti si ahcun Thiang Thlarau nih a hruaimi nih tahchunhnak ah misifak a bawmh lai, a hruai lomi nih fifak a bawmh ve ko lai nain a cio cio ai khat lo. A cio cio ai khat lo. Zeicahtiah vawlei lei kan zoh si ahcun lenglei oh, vawlei lei kan ti tikah lenglei thil kan chim si mu. Lenglei kan zoh ahcun sifak bawmh veve kha a si ko. Sihmanhsehlaw chunglei in kan zoh ahcun chunglei cu Pathian lawng nih a hmuh khawh cangmi a si i cu chunglei cu zei a si ti si ahcun cu misifak ka bawmhmi cu Bawipa na ka fial caah maw ka bawmh? Asiloah keimah lungchuak in dah ka bawmh? Asiloah keimah sunparnak dah ka bawmh? Khatlei ka chim si ahcun mi nih ka hmu hna seh, mi nih ka thei hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh, mi nih ka hlorh hna seh timi minung thinlung zoh in dah thil kan tuah? Okay. Cuka zawn ti ahcun minung thinlung zoh in maw thil kan tuah, Bawipa thinlung zoh in dah thil kan tuah timi kha hmuitinh nih a langhtermi cu si. Kan nolh lai. Hmuitinh nih a langhtermi cu Pathian thinlung zoh in maw kan tuah asiloah minung thinlung zoh in dah kan tuah timi thil nih khan kan tuahmi vialte hi a uk dih. Ka ruah lai. Kan tuahmi vialte uktu cu kan hmuitinh a si. Kan tuahmi vialte uktu cu hmuitinh a si. Cucaah Pathian hin a sermi vialte hi a sermi vialte ah hin hmuitinh a ngei. Ka nolh lai. Pathian nih a sermi vialte ah hin hmuitinh a ngei. Cu a hmuitinh cu amah sunparnak langhter lengmang kha a si. Kha zo man ka dawtmi ko hna nihin ah thing le ram vialte kan hmuh dih hna. Amah sunparnak ca dingah Bawipa nih ai tinhmi. Thlapa nih ka arfi vialte kan hmuh dih hna. Hi vialte hi Bawipa nih amah sunparnak caah ai tim. Cu ruang cun pei sermi thil vialte cu Bawipa lamkaltu an si a ti cu. Anmah lamkaltu an si lo. Anmah sunparnak a langhtertu an si lo. Arfi nih khan a ceunak kha phorhlawtnak in langhter ding si loin pa sunparnak langhter ding caah a thil ti khawhnak vialte kha hman dih. Chim ka duhmi Bawipa nih nangmah le keimah a kan ser tik zong hin zeidah hmuitinh a si? Cucaah pennak hmuitinh kan timi cu Pathian pennak chungah Pathian nih ai tinhmi cucu ai tinh ho ho hmang in dah a tlinter? A pennak chung i a ummi, a pennak chung a khuasami, a pennak chung a ṭhudirmi, a pennak chung a nifatin te a tlonglengmi khat le ka chim si ahcun mah thinlung in nung loin pa thinlung in a nungmi nih Pathian nih amah thinlung a nungmi hna nih an langhter dingmi a sunparnak kha Pathian hmuitinh si ee ti kha langhter ka duh. Cucaah khika zawn ah khin hnu zong ka van tarmi kha van zoh u law Fapa Khrih nun in Pa sunparnak langhter tiah kan van hmuh lai. Fapa Jesuh Khrih nun in Pa sunparnak langhter. Khat le ka chim si cu Pathian sunparnak cu nangmah le keimah lungput in langhter khawh si lo. Nangmah le keimah sining in langhter khawh si lo. Cucaah Fapa Jesuh Khrih nun lawng nih Pa sunparnak a langhter. Cucu Filipi a ngan pakhat a hme hlei khat kan kau tikah fiang tein kan hmuhmi a si. Cu Filipi a ngan pakhat a hme hlei khat ahcun Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in a ti. Nan nunnak a khat lai. Ka dawtmi ko na. Cucaah Pathian fa ka si ai timi paoh cu Khrih nun kan ngeih hrimhrim a hau ti kha fiang tuk in a langhter. Cucaah Pathian cu kanmah nih kanmah sining in sunparnak pekmi phun kha si loin kan nun ah a langmi Khrih nun tu in pa sunparnak pek dingmi kha a rak si. Khat le kan chim si ahcun Khrih nun lawng nih pa kha sunparnak a pek khawh ti duhnak a si. Khrih nun lawng nih pa kha sunparnak a pek khawh tinak a si. Cucaah nangmah le keimah nih Bawi min thangṭhat si ko seh kan timi te hna a phunphun in mu minung leikap in kan thangṭhatmi vialte a khin pa nih sunparnak a co lo timi kha fiang tuk in a lang. Asine cun ka chim cang bantuk minung nih kan thangṭhat nei lo ah mi zei thangṭhat lai timi kha bia a ra kho men. Aw ka chimmi cu mah kha si. A cio cu ai khah lonak cu kan tuahmi vialte Khrih thawng kan tuah kanmah thawng dah kan tuah. Kanmah ṭhawnnak maw kan tuah maw Bawipa ṭhawnnak dah kan tuah. Kanmah fimnak in maw kan tuah maw asiloah Bawipa fimnak in dah kan tuah. Kan tuahmi thil vialte a hram a background kha zeidah a si? Aho ṭhawnnak in dah thil vialte kan tuah? Thil minung nih tuahmi cu kan hmuh khawh nain chunglei hmuitinh tu cu Pathian lawng nih a hmuh. Ka dawtmi ko na. Minung nih cun leng thil cu an hmuh khawh dih lai nain chunglei hmuitinh kha kha tahchunhnak ah nihin ah mizaw damter zong va si ko seh. Cu mizaw damter kan duhmi cu mi nih khan ah Bawipa nih umpi tuk timi khi maw kan duh maw? Cu Bawipa nih umpi tuk timi ahcun mi nih ka thangṭhat a si ti maw kan duh maw? Asiloah hika zawn ah hin Bawipa tuahmi bak si, Bawipa tuahmi bak si, Bawipa ṭhawnnak tu hi hmu hna sehlaw Pathian kha thangṭhat hna seh, Pathian kha hlorh hna seh, Pathian kha hngal hna seh ti lei kap maw si maw? Asiloah Bawipa nih ka cungah tuah sehlaw keimah hmang in a tuah tikah hin keimah sunparnak lang seh ti kha dah kan i tinhmi a si timi kha biapi tuk. Cucaah hika zawn ah hin pennak paohpaoh cu pehtlaihnak in a kal ee ti kha langhter ka duhmi si. Pennak paohpaoh cu pehtlaihnak kha a hrampi a si. A foundation cu pehtlaihnak a si. Pehtlaihnak relationship relationship. Cucaah pehtlaihnak a um lo ahcun Pathian pennak a ṭhawng kho lo. Pathian pennak cu pehtlaihnak nih a ṭhawnter ee timi kha. Cucaah cun nihin ah pennak i a foundation taktak a hrampi cu pehtlaihnak a si timi ka langhter ka duh i nihin ni ah hin Pathian pennak cu Khrih thawng in vawlei cung a rak phanh tikah cu pennak pi cu zeitindah Khrih nih a ṭhawnter ti si ahcun a pa a pa he pehtlaihnak a zuan hnawh. A pa he pehtlaihnak zuan hnawh. A pa he pehtlaihnak kha cat lo in a tuah. Cat lo in a tuah. Cu a pa he pehtlaihnak cu cat lo tein kar a hlanpinak nih ah khan zeidah a langhter ti si ahcun pa ṭhawnnak pi kha rian a ṭuanter Jesuh Khrih nun ah pa ṭhawnnak kha. Cucaah cun Khrih cu ti hmuh khawh lomi Pathian mui a si a ti. Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si ti a sullam cu Jesuh Khrih nih ai tinhmi cu amah duhnak tlinter kha si loin a pa duhnak tlinter kha a si lengmang tikah cu lungput nih cu a pa kha lawmhter. Ka nawl lai. Jesuh Khrih nih a pa a lawmhternak lungput cu a tuahmi thil paoh ah khan a tuahmi thil paoh ah khan ai tinhmi cu amah sunparnak langhter kha si loin a pa sunparnak langhter kha a si peng. Ka dawtmi ku le ka nau hna, kan tuahmi thil vialte ah hin kanmah sunparnak langhter khat le ka chim mi nih ka uar hna seh, mi nih ka duh hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh timi leikap hoih in maw thil kan tuah maw asiloah hi thil ṭha a ka tuahtertu kha mak tuk te hi thil ṭha a ka tuahtertu hi thil ṭha tuah a ka fialtu Hi thil ṭha nawl hi a ka fialtu ka pa sunparnak langhter hi dah ka thinlung nih ai tinh takmi si tiah kan thinlung dah hmasa zeizong vialte kan tuah lai kan thinlung dah hmasa pur hmasa kha a biapi taktak ka dawtmi kunau hna kan thinlung ka dah hirhiar a hau a si ni ahcun kan thinlung zeidah kan dah lai a biapi tuk cang Pathian nih zeiti nan ka pehtlaih tikah thlarau le biatak in ka pehtlai u. Ka dawtmi ko nau na nan ka biak tikah thlarau le biatak in ka bia u timi sullam cu nan ka pehtlaih tikah thlarau le biatak in ka pehtlai u ti hai khat bak. Kan on lai. Nan ka pehtlaih thlarau le biatak in ka pehtlai u. Ka chim duhmi cu thlarau le biatak in kan nunnak kha kan thinlung kha i check peng a hau tinak. Kan thinlung ka thlarau le biatak sullam cu biatak kha zoh i biatak nih zeidah Pathian thinlung a langhter zeitindah zeidah Pathian duhnak a si timi cu biatak nih a langhter. Sihmanhsehlaw cu biatak Pathian duhnak a sullam a kan pemhter cu Thiang Thlarau cu si. Kanmah nih kan hngalh dih. Thiang Thlarau tel lo in cun Pathian thinlung kha a sullam pemh khawh si lo. Atu kan relmi hi cu ca sawsawh a si nain a hi ai tinhmi hmuitinh cu Thiang Thlarau lawng nih a hngalh. Hi bia nih ai tinhmi a hngaltu cu Thiang Thlarau a si. Cucaah cun hi bia cu kan rel sek zongah Pathian hmuitinh kha na kawl lo a si ahcun Thiang Thlarau nan bawm kho lai lo. Ha. Cucun Thiang Thlarau hi khoika dah rian ṭuan ti si ahcun Pathian hmuitinhmi tlinter dingah Pathian hmuitinhmi tlirter dingah Thiang Thlarau cu thlahmi a si. Cucaah cun Jesuh cu zeiruang dah Thiang Thlarau nih umpi ti ahcun Pa hmuitinhmi kha tlinter dingah zei thil a tuah zongah amah duhnak kha pakhatnak a chia loin Pa duhnak kha pakhatnak a chiah zungzal caah a tuahmi thil kip ah ka Pa nih sunparnak co seh ti kha a lungput a si tikah Thiang Thlarau nih a bawmh zungzal. Thiang Thlarau nih a bawmh zungzal caah Thiang Thlarau ṭhawnnak in teinak a tuan poah a hmu zungzal. Thiang Thlarau ṭhawnnak in ai tuahmi thil poah ah pa nih sunparnak a co. Cucaah a tahchunhnak minung tampi cu hiti hna cu poi lo caah hiti hna cu keimah nih ka tuah khawh tuk. Hiti hna cu keimah nih ka tuah khawh tuk. A timi nih cun zeitik hmanh ah Pathian sungah langhter bal lo. Minung tampi nih cun kanmah leikap ṭhawnnak in kan tuah khawh lomi lawngah khin Pathian kha bawmh hal kan tim. Khat le kan chim cun kan lung a dong cikcek hnu lawng ah Pathian kha bawmh hal kan tim. Asinain lungdong cikcek hnu ah Pathian bawmh hal a timmi cu Thiang Thlarau hruai lomi an si. Thiang Thlarau nih a hruaimi cu zeizong vialte kan tuahmi ah khan Pa sunparnak langhter kha Thiang Thlarau tinhmi si caah Thiang Thlarau nih kan hruai cang hnu ahcun kan i tinhmi hi Pa sunparnak a si hrimhrim. Cu cun Thiang Thlarau nih ka hruai ma hruai lo timi tette kan hngalh kan duh a si ahcun kai tinhmi hi nihin ni ka tuahmi thil ṭha vialte hi minung hmai ma ka tuah Pathian hmai ah khat le ka chim si ahcun minung thinlung ah ma ka kuat Pathian thinlung ah ti kha biapi tuk. Pathian thinlung ah. Cucaah kan derthawm lengmang mi hi zeihmanh si lo cu. Kan thazaang dawk minung sin lak kan timh tawn cu. Minung thinlung a nungmi cu mi an tam bu thazaang an la. Bawipa thinlung a zohmi cu nifatin te khoika hmun hmanh ah thazaang an la. Cucaah mupi bantuk ka ṭhawng timi cu mah kha si. Mupi bantuk kan ṭhawnnak cu Bawipa sin thazaang a lami kan si cu. Bawipa sin thazaang a lami cu chun he zan he zeitik caan poah ah khoika poah ah kan ṭhawng zungzal. Cucu kan ṭhawn cu kanmah lei kap si loin Bawipa umpinak kha a si. Cu Bawipa umpinak cu Pathian tinhmi kha tlinter ai timmi nunnak khan Bawipa nih rian ṭuan zungzal. Cucaah ka dawtmi thlacam na ṭhawn ruangah Bawipa na umpimi si lo. Nai tinhmi kha Bawipa duhnak a si caah a si. Hallelujah. Nai tinhmi kha Bawipa duhnak a si caah Bawipa na umpimi si. Nifatin te kan nunnak hin Bawipa tinhmi kha ka dawtmi ko nau na Bawipa nangmah le keimah vawlei cung ah nan nun a kan hlanh. Cu nun a kan hlanhmi cun tinhmi a ngei cang. Cucaah na nun chung ah hin zeidah tling seh ti na duh nangmah hmang in cucu nangmah duhnak tlinter maw pakhat na chia Bawipa duhnak tlinter i ruat to ṭha tein ka nawl rila nan tuahmi thil vialte ah khan nai tinhmi um zungzal la tinhmi ngei lo thil kan tuah bal lo cu. Rian kan ṭuan zong ah tinhmi a ngei, rawl kan ei zong ah tinhmi a ngei. A si ne a te kha rawl na ei tikah na duhnak maw na zoh maw nai tinhmi? A den to. A thaw tuk ti ei thluahmah mi cu tinhmi ngei lo cu. Rawl zong tinhmi ngei a hau. Zeiruangah? Zeitindah rawl ṭha kan ei lo ahcun kan pum cu ṭhawn khawh la? Zeidah kan pum ṭhawn lo ahcun Bawipa sunparnak cu kan langhter khawh la? Cucaah tinhmi ngei in cucaah cu nai tinhmi hi Pathian sunparnak a si poah ahcun nai tinhmi Pathian duhnak a si poah Thiang Thlarau nih an bawmh lengmang lai caah khan Thiang Thlarau bawmhnak tu nih khan nangmah lei kam a si kho lomi kha a siter. Ka nawl lai. Nangmah lei a si kho lomi kha a siter cu Thiang Thlarau bawmhnak a si. Sihmanhsehlaw cu Thiang Thlarau bawmhnak rian ṭuan ding ahcun na sawm ruang ah khan Thiang Thlarau nih rian ṭuan bik ti hrimhrim hlah. Minung tampi nih cun kan sawm caah Thiang Thlarau nih rian ṭuan tiah nan ruah khawh men kha Thiang Thlarau voi nan sawm i voi dah rian a ṭuan ti kha nanmah te nih nan hnulei van zoh ṭhan hmanh u. A taktak a ngaingai ti ahcun Thiang Thlarau i kan sawm ruang hman tu a si loin kan i tinhmi kha Bawipa duhnak a si ca tu ah kan umpi mi si cu. Hallelujah. Kan holh lai. Thiang Thlarau hi biaknak minung tu nih cun he tiah ningcang lo Thiang Thlarau an sawm. Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law, Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law ti an au zungzal ko nain Thiang Thlarau nih a kan umpi mi titet titet ten ngei lo. Thiang Thlarau nih a ka umpi bak timi teten ngei bak lo. Zeiruang an ngei lo. An i tinhmi kha Bawipa na zoh cang. Kha si ne ate. Bel kan duhmi hna um. Nan fale nih khin thil in hau hna selaw. Zeicahdah zeicahdah a ka hal timi khi na dothlat ko hnga lo maw? Phaisa an hal tikah zei ruangah ti hal ma hal ta lo na pek hnga? Ka fa nih phaisa ka hal tikah a ruang hal ta loin ai tinhmi hal ta loin phaisa ka pek timi nan kut thlir to. Aho dah nan ma? Zo to. Kan fale nih phaisa an kan hal tikah zei ruang ah dah kan hal hmasa hna? Zeidah ka fan tuah lai? Zeidah nai tinhmi si? Zeidah nai cawk lai? Zeidah na ruahnak a si timi kan hal hmasa hna cu teh. Cu nih zeidah ka chim duhmi si? An i tinhmi kha kan duhnak a si ahcun kan tuahpiak hna. Khat le ka chim, an i tinhmi kha thil ṭha kan cohlan piak hna ahcun khat le ka chim cun an i tinhmi kanmah thinlung a si ve ahcun kan pek hna. Pathian zong nih hin thil kan tuahmi vialte hin ai tinhmi a si ahcun a kan pek ve. A duhnak a si ahcun Bawipa tuah bak ko. Cucun zeizong vialte Bawipa na tuah lai, cucun Bawipa na bia kan kam i popo zoh hmanh u. Biakam popo tlinter timi hi balai in tlintermi si lo cu. Ai tinhmi kha kan kamhmi cu si. Kan nunnak ai tinhmi kha kan kamhmi cu si. Cucu kanmah duhnak tlinter si bak lo. Amah duhnak tlinter kha Bawipa na bia kan kamhmi si. Cucu fiang deuh zong in hmailei kan chim ṭhan te la. Pathian nih ka tlinter lai tiah bia kan kamhmi hi kanmah duhnak tuah si bak lo. Kan ca i khua khanmi tlinter kha si. Kan ca i ai tinhmi tlinter tu ka bia kan kamhmi si cu. Sihmanhsehlaw biaknak minung tu nih cun Bawipa nih bia ka kam timi kha bia Pathian nih biakam tlinter ko lai kan ti lengmang lai. Kanmah duhmi tu kha a tlinter lai tiah kan ruah. Cucaah kanmah duhmi thlin khawhnak ding ca he tiah thla kan cam tawn. Ka dawt cu si bak lo. Cucaah zei ruang cu fiang te kan chim khawh. Nihin ah Jesuh Khrih nun cu Pathian thinlung kha a si. Jesuh nun cu Pathian thinlung kha a si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei cung a nun chung vialte ah khan Zeitik hmanh ah zeitik caan hmanh ah khin amah sunparnak a kawl bal lo i pa nih tlinter ding a thlah hnawhchannak tu kha a thinlung put a si. Zeidah vawleicung ka rak tuah? Vawleicung ah zeidah ka rak tuah? Zei tuah ding ah dah Bawipa na ka thlah, ka pa na ka thlah, zei bantuk nun ngeih ding dah ka pa na ka thlah timi kha a zoh zungzal mi a si. Amah duh nuak te cu cun a lungput a dik caah cu a lungput cu Pathian hmuitinh a si caah kan lungput cu Pathian hmuitinh a si hau. Kan on lai kan lungput cu Pathian hmuitinh a si hau. Kan lungput cu Pathian duhnak tlinter a si hau. Cuti Pathian duhnak tin kan tuah tikah cun cucu kan dinfelnak si cu ka dawtmi ko nau hna. Thil ṭha kan tuahmi kan dinfelnak si lo. Kan lungput nih ai tinhmi kha Pathian thinlung a si tikah miding kan si Pathian thinlung ah. Kan holh lai maw rin? Pathian thinlung ah miding kan sinak cu kan lungput nih ai tinhmi zei bantuk thil kan tuah hmanh ah minung lei judge si lo cu zei bantuk thil kan tuah hmanh ah Pathian tinhmi tinter ding ah hmuitinh ngei in thil kan tuah si ahcun cucu Pathian thinlung ah miding kan sinak. Miding kan sinak. Miding kan sinak. Miding timi cu na ruah thil ṭha a tuahmi. Minung nangmah mithmuh ah thil ṭha tuahmi kha miding ti bantukin Pathian mithmuh ah mi ṭha kan si ahcun miding kan si ko. Zeitla mi ṭha kan si khawh lai? Ai tinhmi kha kan i tinhmi he khah tikah kan tuahmi vialte kan i tinhmi kha Pathian duhnak a si tikah timi kha van langhter ka duh kha. A si ahcun cuka cun sau kan rauh sual lai caah hika van kal ṭhan hra u law cu kan hi Pathian hmuitinh fehternak ding caah khan zeitindah Pathian nih kan kan i pehtlaihnak chungah khan kar a kan hlanpi timi kha fiang deuh van langhter ka duh. Zeitindah pehtlaihnak chungah kan luh ning si lai timi zong kha mu. Cu cak chim cang bantukin Jesuh Khrih nun lawng in Pathian sunparnak langhter a si caah mi zeihmanh nih Pathian sunparnak le thangṭhatnak kha kan nun ah lang seh ti kan duh si ahcun zei hlan cem ah Jesuh Khrih nun in khah kha kan rian a si. Kannih cu Jesuh Khrih nun kha cawng hmasa loin Jesuh nun ngei hmasa lo dawh Pathian kha direct in sunparnak pek kan tim cu. Ka dawtmi ko hna, atu ah hin zeitindah Pathian kan thangṭhat cio. Jesuh Khrih nun ma kan zuan hnawh asiloah Jesuh Khrih nun ngei ṭung lo dah he Bawipa na ṭha kan ti sawsawh. Cucu te ai lawm hnga maw? Bawipa lawmhnak tling hnga maw? Tling nai sai la, tling nai sai la. Zeicahtiah kannih cu kanmah lawmhnak a kawlmi kan si lo. Bawipa lawmhnak a kawlmi kan si. Kan hmuitinh cu kanmah lawmhnak a si lo, kanmah diriamhnak si bal lo. Bawipa diriamhnak kha si. Nihin ah Pathian na biak hnawhchanmi hi Bawipa lawmh kha si ko lo maw? Kha tawk man u. Pathian he naa pehtlaihmi hi Bawipa lawmhter kha si ko lo maw? Cucaah cun pei nihin ni ah innchungkhar zongah pehtlaihnak a pemh lomi nih cun innchungkhar kan damter kho lo cu. Pehtlaihnak a pemhmi ah cu pemhmi nih cu pehtlaihnak a pemhmi va nih cun innchungkhar lawmhter. Zeitindah lawmhter? A nupi kha a dawt. Pehtlaihnak a pemhmi nu nih cun innchungkhar a damter. A va kha a pehtlaihmi a va kha a upat, a ṭihzah, a lawmhter. Cu ruangah cun innchungkhar kha a dam. Cucu Pathian hmuitinh kha a si. Cucu pehtlaihnak a muisam cu pehtlaihnak paohpaoh cu kanmah lei kap si loin khat lei kap lengmang a si. Cucaah Pathian he kan i pehtlaih tik zong ah hin kanmah lei kap si loin pa lei kap lengmang a si caah pa lei kap thinlung in a nungmi nih khan Pathian hmuitinh kha an khen lengmang ee ti ka langhter ka duh. Pa lei kap thinlung in zeizong vialte a tuahmi nih khan Pa sunparnak an langhter ee timi kha van nol ṭhan ka duh. Cucaah hi kan cathiang kau ding kan sawm ṭhan hna. Rom a ngan pariat a me paruk le pasarih ah khan zei bia dah kan hmuh? Rom a ngan paruk, sawm sorry, Rom a ngan pariat a me paruk le pariat. Rom a ngan pariat a me paruk le pariat. A khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si, a ti. Pathian hi i ṭhen ti kha si mu, pehtlaihnak cah tinak si thih timi cu. Thih timi cu pehtlaihnak cah timi kha a chimnak a si. Khat le ka chim si ahcun nan lungthin kha nangmah duhnak nih a uk ahcun Bawipa he pehtlaihnak na ngei kho lai lo tinak a si. Khat le ka chim rih si ahcun minung cu a lungthin kha amah duhnak nih uk ahcun Pathian pehtlaihnak a ser kho lo tinak. Pathian he pehtlaihnak ngeih kan duh tikah hin zeidah a hmasa bik ah kan remh a hau ti kan lungput zeitin dah kan remh lai timi a sullam cu kanmah keimah duhnak ma si Bawipa duhnak keimah tinhmi ma si Bawipa tinhmi timi zoh kha a si. Cucaah cun ka zawn tin nan lungthin cu minung sining nih uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Hika zawn te ah hin minung sining timi kha tlawmpal te van langhter ta ka duh. Nihin ah Pathian nih a kan pekmi a um kan i chuahpimi Adam sinak in kan rak ngeihmi a um Adam sinak in kan i chuahpimi ka ti lai mu. Cucu fimnak, Cucaah cun nuhrinnak in a fim timi kan um. Nuhrinnak in a ṭhawng timi kan um. Nuhrinnak in a thiam timi kan um. Cucu vawleicung mi vialte kan i chuahka in kan i chuahpimi cio a um. Khat le cun talent kan ti lai mu. Talent kan ti lai mu. Le kha vialte kan pahrang kan ti lai holh cun. Kha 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 vialte kha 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 bochan in kha bochan in thil kan tuah ahcun Pathian nih sunparnak co kho lo. Pathian muitin cu kha bochan khan tlinter khawh a si lo. Kha bochan khan tlinter khawh a si lo. Cucaah minung tampi nih kan i palhmi cu Bawipa nih fimnak a ka pek i cu fimnak cu pei ka hman cang lai cu. Bawipa nih ka peknak ṭhawnnak ka pek i cu ṭhawnnak pei ka hman cang lai cu. Timi kha tampi nan ruah nain cu fimnak le ṭhawnnak lila cu Thiang Thlarau nih uk lo ahcun, Thiang Thlarau nih a hruai lo ahcun Pathian sunparnak si kho lo. Bawipa nan pek ko lai cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an pekmi kha pa sunparnak ca ding a si seh ti kan duh ahcun a hmangtu ding kha kanmah kan si lo. Thiang Thlarau nih a hman lai i sihmanhsehlaw cu Thiang Thlarau nih zeidah aho nun in dah tlinter? A pekmi nun in na tlinter. Khan cun Bawipa duhnak kha nangmah le keimah sinin Pathian a tlinter ko hmanh selaw chunglei a rianṭuantu Thiang Thlarau si ti kha van langhter ka duhmi si. Thiang Thlarau nih a hman lomi kan talent paoh cu Pathian sunparnak si bak lo. Minung sunparnak a si dih cikcek. Minung sunparnak si cucu aidannak cu si. Cu caan nan lungthin cu minung si uk cu phichuak cu thihnak a si ee ti. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si kha zo a phichuak a ti cang kha. A phichuak kha a biapi tuk. Hika zawn a phichuak thil na tuahmi vialte a phichuak kha zoh man. Hi hi kan lei cu thiang thlarau na ka hruai me hruai lo timi cu a phichuak a lang lengmang la. A phichuak lang lengmang la. Kannih cu a phichuak kan zoh lo. A phichuak zoh loin nihin ah a cangmi tu kan zoh sawsawh le hi nih zeidah a phi a chuahmi nih kha ai chunghmuitinh te kha langhter. Chunghmuitinh cu kan tuahmi ah khan si loin a phichuak lengmang nih khan hmuitinh kha langhtermi si. Hmuitinh kha. Cucaah cun kan rian ka zawn ah hin nan lungthin cu thlarau nih uk ahcun khan in thiang thlarau nih a hruai ahcun a uk ahcun ti a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Jesuh nih kan pekmi nunnak le Jesuh nih kan pekmi daihnak kan hmu ee ti. Cucu dawkaw vawlei nih a pek khawh lomi pahnih si cu ka dawtmi kunau hna. Kha pahnih ka zoh hmanh u. Hi nunnak le daihnak kan timi hi vawlei nih a pek khawhmi si lo. Vawlei nih a pe kho lo zeitik hmanh ah. Vawlei nih a pe kho lo mu zeitik hmanh ah. Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry, rak ka ngaithiam u ka fapa te kha. Oh, ka sin a it le. Oh, kha. Mu, van, thawngṭha chim lio mu, okay? Kha, thawngṭha chim lio mu. Oh. Cucaah ka van nolh lai. Atu ka chim cang bantukin Jesuh Khrih kan nun ah bawi a si tikah Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah zeidah ai dannak si ti si ahcun nunnak le daihnak a ti. Nunnak le daihnak hi vawlei nih a pek khawh lomi ka si. Vawlei nih a pe kho lo. Nihin ni ah hin zia zumtu kan sinak ah hin zeidah a miak ne? Minung tampi cu thluachuah timi hi ka ve a mai le caan ṭha kan ngei ti ka thu dang ka chim te lai le a buak tlang van chim thluachuah kan ti minung tampi cun lenglei kan tah caah ziah inn ṭha lo ṭha a ngeimi kha thluachuah kan ti hna motor ṭha a ngeimi kha thluachuah kan ti hna sihmanhsehlaw cathiang nih cun cathiang nih cun lenglei thluachuahnak in chunglei thluachuah kha biapi a chiahmi a si. Cucun Pathian bia nih mi thluachuah a timi cu lenglei thil a ngeimi kha si loin chunglei nun a ngeimi amah thinlung a ngeimi kha mi thluachuak taktak a timi kha si. Cucaah ni na thluachuahnak hi zei thil dah? Lenglei thil man dah chunglei thil na dah? Zei ruangah chunglei thil cu a hmun a ti? Lenglei thil cu chikkhat te lawng kha a nguh e a ti. Cucaah Pathian pennak i thluachuah kan timi cu lenglei thil in tahmi si loin chunglei thil in tahmi si ti zong kha van langhter ka duhmi si. Nihin ah ti Thiang Thlarau nih a hruaimi cu Jesuh nih ngeihnak si kai nih. Cucaah minung cu a lungthin kha, oh sorry, nan lungthin cu thlarau nih ua cu a phichuak cu a phichuak cu nunnak le daihnak a si, a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Thiang Thlarau nih a ka hruai bak kan ti ahcun Jesuh nun kha a langh hrimhrim a hau. Ka dawtmi ko na na. Jesuh na langh lo ahcun Thiang Thlarau nih ka hruai timi kha nangmah le nangmah na thlen bia si ko. Minung na minung na thlen hna, nangmah le nangmah na thleng fawn Pathian thlen khawh si lo ka dawtmi ko nau na. Zeiruangah hi kan fiang in chim si te Thiang Thlarau nih a kan hruai tik ahcun ti a phichuak a lang e ti a ka hruai kan ti cio ka lai cu ka dawtmi ko nau na Thiang Thlarau nih ka hruai kan ti cio ka lai cu Asinain a phi chuak tuk ko pi cu a phi chuak lam cu nunnak a si e ti a chimi nunnak hi awk dawmi ko nau na zaangfahnak ti ka zawn te nunnak timi hi pak chikhat van chim ta ka duh minung tampi nih palmi cu minung tampi nih palmi cu thi nu nunnak an ruah sual thi nun nunnak i zungzal nunnak ti an ruah sual no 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 ti kha voi tampi nawl ka duh Jesuh Khrih nun kha a chim duhmi si. Cu Jesuh Khrih nun cu thi hnu ah a pa sunparnak a langhtermi nun ka si loin vawlei cu a nun chung vialte ah a pa sunparnak a langhtertu nun kha a si. Hika zawn ah hin. Cucu Jesuh nun cu a hmunmi nun cu a si. Ka dawtmi ko nau na. Vawlei i Jesuh nun vialte tu kha a hmun zungzalmi si cu. Chim duhnak, hi vawlei ah hi vawlei ah hin cu nunnak cu an ngei tinak si cu kai ne. Jesuh nun hi thih hnu ngei dingmi si lo, vawlei cung ngei dingmi a si. Pathian sunparnak hi thih hnu i langhter dingmi si lo, hi vawlei cung a langhter dingmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nun loin Pa sunparnak langhter khawh a si lo caah cu Jesuh nih ngeih khawhnak ding caah Khrih he pehtlaihnak kha thukpi in luhpi a hau. Khrih he pehtlaihnak tu ka zuan hnawh a hau. Cucaah Pathian fale hna kan rian cu zeidang zeidang vialte nakin Khrih he kan i pehtlaihnak thukpi in kalpi kha a si. Khrih he kan i pehtlaihnak ṭhawnter kha a si. Zeidang a si bak lo. Cu naa pehtlaihnak tu nih cun Bawipa rian a ṭuan cang lai. Nangmah le keimah nih Bawipa rian ka ṭuan ding a si lo. Bawipa hi kan i pehtlaihnak chung tu kan Thiang Thlarau nih a kan hruai lai. Thiang Thlarau nih a kan mawngh lai i cu Thiang Thlarau mawnghnak chungah Pathian sunparnak a lang. Thiang Thlarau hruainak chung tu ah Pathian sunparnak a lang. Cucu kan pem hrimhrim a haumi si ka dawtmi ka nau hna. Oh. Cucaah tuzing ah hin ka zu ka chim cang bantukin Thiang Thlarau nih ka hruai timi tette cu zeidah si ti si ahcun hika hin A phichuak cu nunnak le daihnak a si. Ka dawt ka dawtmi ko na peace timi daihnak hi ni na vawlei cung pumpui a buaimi hi phundang kan chim si ahcun daihnak an kawl. Daihnak an kawl. Sihmanhsehlaw daihnak cu Khrih sin lawng a um. Khrih sin lawng a um. Cucaah Pathian fale hna ro cu daihnak a si cu. Hi tluk i vawlei a buaimi lak i daihnak timi cu a sunglawi tuk si men cawk kho lo kha. Minung tampi nih cun cu daihnak cu an kawl ca dawkaw pumsa duhnak an tuah lengmang le cu pumsa duhnak te nih khin ka thinlung a dai hnga maw, ka thinlung a duhtling hnga maw, ka thinlung a diriam hnga maw timi thinlung diremnak an kawl lengmang caah sualnak vialte an tuah cu. Sihmanhsehlaw an hmu kho lo cu, an hmu kho lo cu. Ci ne ahcun kha cu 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 si rih seh. Phaisa hi tor ka ngei lai i atu zong kha Laimi vialte he phaisa kan kawl dih, vawlei mi vialte phaisa an kawl dih. Phaisa tampi ka ngei lai i daihnak ka hmu hnga maw timi kha an i tim cio tikah kan i tim cio tikah cu kan kawl taktak daihnak um maw? Um nai sai hlah kha. Phaisa cu kan ngei deuh deuh tikah zei daihnak nih mam cu Ngaih deuh duhnak thinlung tu a ra i kan khiar chin lengmang. Kan khiar chin lengmang tikah cu kan re a thei chin lengmang. Phaisa tampi a ngeimi hi an khiar tak dawh ka si aw. Phaisa ngei pawl hin nan khiar tuk la. A ngei lomi an siang zungzal la. Cuacun sian tu ahcun ngeih lo a hau tinak ma singa thei ve la. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin daihnak timi hi Pathian nih thluachuah kan pekmi si ee. A fale hna vawlei nih phaisa billion zong nih a cawk kho lomi daihnak a si ee. Cu daihnak ro cu kan co ti kha langhter ka duh. Cucaah cun phaisa billion a ngeimi hi zan ah dai ti it kho lo. Zeiruang ah daihnak an ngei lo. Sihmanhsehlaw zan ah min kucim taktak i a itmi hi Pathian nih thluachuahnak tling a kan zaangfahmi cu kan si. Thluachuahnak tling a kan zaangfahmi cu si. Susi dawr ṭhaṭha ngei ma na hngilh dia lo. Na hngilh dia lo. Zinglei thawn a ṭih la. Chun tlak i susi a man ma man lo timi na buai la lo. Dawr ṭha ṭha dan duhmi nih khan daihnak an pe nai sen hna lo ti duh hlah. Zeidah ka chim duhnak taktak si? Nihin ni ah hin zeitin dah Pathian na chun a tah? Na tahfung kha bi tuk mi si, na tahfung kha. Na tahfung a dik lo caah mi lunglawm na si kho lo. Mi lunglawm sinak ding caah Bawipa na tuah ko cang nain cucu kan hmuh fian lo caah Pathian tinmi taktak kha kan pem lo tikah hin daihnak kan hmuh kho lo, lawmhnak kan hmuh kho lo cu. Cucaah cun Bawipa nih zeiti ka hin Cathiang chung zeiti Bawipa Bawipa a ṭihmi pa Bawipa a ṭihmi nu zeidah an ti ka ngeihmi cu Bawipa nangmah hin na si ko. Oh, ka dawtmi kunau hna ni na vawlei pumpi ngei man duh Bawipa ngei cucu van van tuak to ta vawlei pumpi ngei man an duh deuh Bawipa ngei asia Bawipa nan ngeih za ko cang lo maw nan ngeih taktak ko ahcun nan ngeih taktak ko ahcun Ahodah Bawipa cu ngei? Bawipa cu ngei. Ahodah Bawipa cu ngei zungzal? Ai tinhmi ka Pathian tinhmi a si tikah ai tinhmi ka Pathian tinhmi a si tikah Bawipa a ngei zungzal. Kan lai. Ai tinhmi ka Pathian tinhmi a si tikah zei ruangah Pathian cu ai tinhmi ka zuan hnawh zungzal ko. Ai tinhmi ka zuan hnawh zungzal ko. Cucun chun he zan he Bawipa na rian ṭuanmi zei tuah han ruah ai tinhmi tlinter kha a si. Kan lai. Chun he zan he Bawipa nih rian ṭuanmi cu ai tinhmi tlinter kha si. Ai tinhmi tlinter kha. Nangmah le keimah duhnak tlinter kha sin ai sai lo. Ai tinhmi tlinter kha amah belte a kan zaangfah tukmi cu Bawipa dawtnak a ngan tukmi cu cu ai tinhmi cu nangmah le keimah hmang in tuah duh. Hallelujah. Bawipa nih a kan zaangfah tukmi cu cu Bawipa tinhmi cu nangmah le keimah hmang in Bawipa tuah duh. Nangmah le keimah hmang in. Cucaah vawlei cu mi thluachuakmi taktak cu Bawipa tinhmi kha a tlin khawhnak kha Bawipa nih hmanmi an si. Kan hoi lai vawlei cungah mi thluachuak taktak cu Bawipa tinhmi kha a tlin khawhnak hnga Bawipa nih a hmanmi nun a ngeimi kha kan si. Cucaah cun nang teh mi thluachuak taktak na si cang maw? Bawipa nih ai tinhmi tlinternak dingah Thiang Thlarau nih an hruaimi fanu, Thiang Thlarau nih an hruaimi fapa na si taktak maw? Na innchungkhar a cangmi vialte Pathian tinhmi a um. Cu Pathian tinhmi a hmu khomi nupi nih Pathian tinhmi a hngal khomi va nih cun chungkhar an damter bak ko. Chungkhar damter bak ko. Sihmanhsehlaw Pathian tinhmi a hmu kho mi cu an buai zungzal ko. Ngai maw Pathian timi a hngal lomi cu khatlei maw chian an zuah khatlei maw chian an ruah an rian peng ko la. Va le maw chiat peng si cu Pathian mi nih timi na hngal lo. Nupi le a maw chiat peng si cu Pathian mi nih hngal lo. Fa le a maw chiat peng si ahcun Pathian timi na hngal lo. Midang a maw chiat peng si ahcun Pathian timi na hngal lo. Khrihfabu zongah midang lawng te a mawhchiat si ahcun Pathian timi na hngal lo. Innchungkhar buainak zongah midang lawng te na mawhchiat cu Pathian timi na hngal lo. Pathian tinhmi a hngalmi nih cun chungkhar an buaiter bal lo. Chungkhar tu an damter. Zeiruangah Pathian tinhmi daihnak daihnak chuahpi si cu daihnak pekmi si buainak chuahpi si lo. Hi kan ti si te hi Thiang Thlarau nih cun daihnak an pek lai ti ca zeidah Thiang Thlarau nan hruai daihnak pe lai cu. Ziah buainak chuahpi ne? Asia mi sual na hmuh tikah mi sual na hmuh tikah daihnak hmu maw kha ka dawtmi kunau na. Nangmah palh a si na ti tikah daihnak um maw? Daihnak ra maw? Ah, siapa, nangmah palh si ka van ti kan nu ka sual ka phawt hi kan chungah te mi na kut thlir to. Tuak tu sual kan i phawt ruangah daihnak a phan lo. Sual phawt na daihnak phur bal lo zeitik hmanh ah. Zei ruangah Jesuh cu sual phawt a ra lo. Nangmah le keimah thiam co a ra. Cucaah a va thiam a comi paoh nih innchungkhar damter. A nupi thiam a comi paoh nih innchungkhar damter. Cucu Pathian tinhmi chung a hlangmi an si. Thiang Thlarau hruaimi an si. Thiang Thlarau hruaimi nih cun palhnak tu kha anmah sinah an chiah i diknak tu kha khatlei kam an chiah tikah daihnak a chuak. Jesuh cu nangmah le keimah sual phawtnak vialte tu kha amah nih ai lak dih le nangmah le keimah tu thiam ah kan co. Hallelujah. Cucu Pathian duhnak cu si, cucu Pathian hmuitinh cu a si. Cucu ka dawtnak timi si cu. Dawtnak nih ai tinhmi cu mah kha. Cucaah ka dawtmi kunau hna, Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin a pichuak cun nunnak, zei si Khrih nun ngeih. Khrih nun na ngei hrimhrim la Thiang Thlarau an hruai si ahcun Thiang Thlarau nih an hruai ahcun Khrih nun na ngei hrimhrim la. Na ngei lo ahcun an hruai lo. Ni na i pal sual lau si. Kan i palh sualmi cu minung pei kan si cu zeitindah Khrih cu kan ngeih khawh lai? Cu bantuk bia ruangah cun pei Jesuh cu nangmah le keimah sinak ca i hrawm le vei cung rat cu. Cu bantuk Satan hlennak ruangah cun pei nangmah le keimah sining bak ka zakhat an zakhat ai hrawm le vawlei cu a rak le cu lio ahcun Thiang Thlarau nih a hruai tikah cun pa duhnak tlinter cu. Cu nih zeidah a langhtermi si? Nangmah le keimah zong Thiang Thlarau nih an hruai hna ahcun pa duhnak a tling ko lai ti kha Jesuh nih a nun langhtermi si cu. Cucaah zeiti ka kal hin an ca ṭha deuh ka kal tik Thiang Thlarau ka chung a ummi tiang kan kan chiah piak hna kan thlah piak hna lai i cu Thiang Thlarau nih cu keimah nun khan ngeihter hna lai i cuticun pa sunparnak nan lang nan langhter lai tiah a zultu hna sinah kal lai ti chimmi ka si cu. Ka pa sin ka kal nan ca ṭha deuh ti cu zeiruang ah nanmah nun in pa sunparnak ka langhter dih si cang. Kan hmuhsak dih cang hna. Thiang Thlarau hruainak in ka tuahsermi vialte pa sunparnak a langmi kan hmuhsak dih cang hna nan hmaika. Cu ah ka hruaitu Thiang Thlarau cu nannih sin zong a pek nan si ve tikah cun hi nan ka hmuhmi nun hi nan ngei cio lai. Cu nun cun pa sunparnak nan nun hmang i lang lai vawlei cungah ti kha dawk Jesuh na chim ta mi si cu. Cucaah langhter ka duhmi cu hika zawn in Thiang Thlarau pekmi Thiang Thlarau pekmi a phichuak cu nunnak le daihnak a si ee ti kha langhter ka duh. Cu nunnak cu Jesuh nun a si ee. Cu Jesuh nun nangmah ṭhatnak nun si lo. Nangmah fialnak nun kha si lo. Jesuh nun tu kha a si. Jesuh nun tu kha si. Cucaah Thiang Thlarau nih a kan hruai paoh hin kan hmaika ah Jesuh a lang peng ti kha langhter ka duh. Thiang Thlarau nih an hruai ahcun Jesuh na hmuh lai. Kan lai. Thiang Thlarau nih an hmuh an hruai ahcun Jesuh na hmuh lai. Jesuh na hmuh poah ah Jesuh ṭhawnnak nih an uk lai. Kan lai. Jesuh na hmuh poah ah Jesuh ṭhawnnak nih an uk lai. Jesuh dinfelnak nih an uk lai. Jesuh sining nih an uk lai. Sihmanhsehlaw Jesuh na hmuh khawh na Thiang Thlarau nan hruai a hau. Thiang Thlarau nih a hruaimi paohpaoh cu kan hmai Jesuh kal peng. Kan non lai. Thiang Thlarau nih kan hmai in aw Jesuh a kal peng nain kan hmu lo cu aw. Hmuh a hau cu. Hmuh a hau cu. Jesuh a ṭhu dir peng ko cu hi. Jesuh kan hmuh lo ca dok a nawl kan ngaih khawh lo cu. Nihin ah hin aw zia a nawl ka ngaih khawh hnga lo ti si ahcun na hmuh lo ca si cu. Zia minung kan hmuh mi hna nawl kan ngaih khawh ko ṭung. Bawipa cu thlarau in a ṭhu dirmi, thlarau in a tawng lengmi si tikah zeitindah hmuh khawhnak tel loin a nawl cu kan ngaih khawh lai? Cu amah belte thlarau cu thinlung mit in hmuhmi a si, thinlung in zohmi a si. Thinlung in a zohmi nih Pathian an hmuh. Thinlung in Bawipa a kawlmi nih Bawipa an hmuh. Thinlung in Bawipa a zohmi nih Bawipa an hmuh ve. Bawipa a hmu paoh a hmumi hna nun poah Khrih nun a lang. Kan lai. Bawipa a hmumi nun poah Khrih nun a lang. Cucu hika zawn ah fiang deuh khan van langhter ka duhmi si. A sin zaangfahnak tein Roma ngan paruk a mel he ruk kha kan kal ṭhan tuah la. Ka chim cang kha Pathian hmuitinh cu pehtlaihnak in tlinter a si ti kha ka van chim cang. Pehtlaihnak in tlinter a si. Roma ngan paruk Roma ngan paruk. A hme le kan kau tikah pehtlaihnak kha van langhter. Pehtlaihnak van langhtermi cu bawi pakhat kha sin ah a ti. Na nawl kan ngaih lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si. Zoh Bawi bawi khat khat sinah na nawl kan ngei lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si. Nihin ah sal a ti ka zawn te ah khan pakhatnak ah ti na nawl kan ngaih lai tiah nan i pek ahcun ti cakah nangmah nih hmunhma na pekmi lawng nih na nunnak a nawl ngeih timi kha langhter ka duh. Nangmah nih hmunhma na pekmi lawng nih na nunnak a nawl ngei. Cu ve bantukin phaisa cu nangmah nih hmunhma na pek ahcun amah nih nawl an ngeih lai. Phaisa cu phaisa cu nangmah nih nawl na pek ahcun hmunhma na pek ahcun amah nih an uk lai. Amah nih an uk lai. Cu ve bantukin Thiang Thlarau cu nangmah nih hmunhma na pek ahcun amah nih an uk ve lai. Amah nih an hruai ve lai. Cucaah cun an uktu paohpaoh sal na si. Sal kan si. Kanmah nih hmunhma kan pekmi na kan sal. Phundang ka chim si ahcun nangmah nih hmunhma na pekmi sal paohpaoh na si ti kha langhter ka duh. Minung cu a thinlung ah Hmunhma a pe a pekmi nih a uk ti kha langhter ka duh. Cucaah na thinlung ah hin ahodah hmunhma na pek timi kha biapi tuk. Na thinlung ah ahodah hmunhma na pek? Na va kha hmunhma na pek ahcun na va nan uk ko lai. Na nupi kha hmunhma na pek na nupi na uk ko lai. Ka dawtmi ko nau na vale hi an uktu siter ding a si lo taktak ti ahcun. Jesuh tu an uktu siter ding a si. Asinain cuti ka ti tikah i palh lo dingmi um, i palh lo dingmi um. I palh lo dingmi cu Jesuh nih an uk taktak a si si ahcun mu Bawipa nih ka uk si ti hmunhma na pek si ahcun Jesuh nun in na kha a hau i cu Jesuh nun tu na va kha na pehtlaih a hau. Cucaah Jesuh nih an fialmi cu na va ṭihzah, na va upat, na va nawl ngaih ti si caah cucu na va na ṭihzah lo nupat lo si ahcun Jesuh kha an uktu si lo tinak si. Jesuh kha an uktu si lo tinak si. Cu ve bantukin pa zong kha Jesuh na kan uk tikah hin a kan fialmi cu na nupi dawh. Na nupi zohkhenh, na nupi kha biahrang in ti hlah, biafak in ti sa ti hlah. Aw nem tein chawn. Thinlung tak in daw tiah a kan fialmi rian kha Jesuh nih a ukmi nun nih cun a tlinter. Cucaah langhter ka duhmi cu maka zawn ah hin cu ve bantukin cu bantukin sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak san an si ee ti kha. Sualnak hi direct in kan kan bawi si hmasa lo kanmah nih a nawl kan zulh caah a si. Kanmah nih a nawl kan zulh caah kanmah nih hmunhma kan pek caah sualnak nih a kan sal. Automatic kan sal lo. Kanmah nih sualnak hmunhma kan pek. Sualnak timi cu kan pem a hau. Sualnak timi cu Bawipa nawl ngaih lo kha a si i khat le kan chim cun Pathian hmuitinh zeirel lo kha si. Kanmah tinhmi tu pakhatnak a chia. Bawipa tinhmi tu kha hlawt i kanmah tinhmi tu kha pakhatnak a chia. Biaknak minung pawl cu Pathian kha anmah duhnak tlinter ding an pehtlaih. Thiang Thlarau hruaimi cu Pathian duhnak ding ca Pathian kan pehtlaih. Pathian cu thla kan cam cio cio zong ai khat lo. Thiang Thlarau hruaimi thla kan cam ahcun Bawipa nangmah duhnak tling ko seh, nangmah duhnak tling ko seh tiin kan cam. Cucu kan fim ruang a si lo, kan ṭhat ruang a si lo, Thiang Thlarau nih a kan hruai caah a si. Thiang Thlarau nih a hruaimi hna paohpaoh Bawipa sin thla an cam tikah ka Pa nangmah duhnak si ko seh an ti zungzal la. Nangmah duhnak si ko seh an ti zungzal la. Nangmah duhnak si ko seh a timi cu a tonmi poah ai lawm. A ton poah amen khawh. A tonmi poah amen khomi cu mi thluachuakmi an si. A tonmi poah amen khomi cu vawlei a teimi an si. Sihmanhsehlaw tonmi a ko poah amen khawh timi cu khoika hmanh ra lo. Bawipa he pehtlaihnak an ra. Tonmi poah amen khomi cu Khrih nih a hruaimi Thiang Thlarau nih hruaimi si hau. Thiang Thlarau hruai ṭung lo in ka ka nolh mu. Zeiruang ah vawlei hi ai lo tuk cu. Ai lomi a tam tuk le khi nangmah hmanh kan ai fiang lo caan tampi ahcun. Thiang Thlarau na ka hruai setset maw? Ah, atu in tonmi amen timi cu kan chim cio ko lai cu. Asilo tahchun ah amen ti ko na thinlung taktak in amen maw? Mu hmurka nih amen mi zong hi thinlung nih amen lomi tam tuk cu. Caan tampi ahcun. Zeiruangah ah Bawipa ṭha kan ti ti ko cu. Na thinlung nih Bawipa ṭha ti ahcun a nawl na ngai cikcek la. Na thinlung taktak in Bawipa ṭha ti ma nawl ngaihnak na zulh colh la. Sihmanh thinlung a chim lomi cu nawl ngai na si lo. Bawipa ṭha ti peng la nawl ngai lo pakhat hmanh. Bawipa ṭhan ti peng lai pakhat hmanh nawl ngai la lo. Cucu thinlung ai tel lomi si cu. Thinlung ai tel lomi si cu. Thinlung ai telmi nih cun Bawipa ṭhan ti cu nawl ngai colh la. Hi kan zeidah ka chak ka langhter duhmi si. Cu bantukin sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si ti. Sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Sualnak cu nawl ngaih lo ka chim cang kha. Nawl ngaih lo. Hi kan ka nawl lak ah hin. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cu Pathian cu a nawl nan zulh ahcun cu nawl ngaihnak nih a chuahpimi cu ti Pathian hi i remnak kha a si ti. Chim duhmi cu Pathian nawl kan ngaih tikah khan ti Pathian duhnak a tling tinak. Pathian nawl ngaih a herhnak cu Pathian duhnak tlinter kha si. Pathian nawl ngaih a herhnak cu Pathian hmuitinh tinter kha si. Cu caan nawl a ngai lomi nih zeitik hmanh ah Pathian hmuitinh an thleng kho lo. Nawl ngai lomi nih. Cucaah nawl ngaihnak ai ti taktak mi keimah sunpar nangmah sunpar ang si fawn lo. Nawl ngaihnak ai timi cu Pathian hmuitinh tlinter kha si. Pathian hmuitinh a tlin lawng ah Pathian a sunparnak a co. Pathian nih ai tinhmi a tlin lawng ah Pathian a sunparnak a co. Cucaah nangmah le keimah nun ah Pathian hmuitinh a tlin tik lawng ah pa sunparnak a lang ee timi langhter ko. Pa sunparnak a lang ee. Cucaah na nifatin te kan zuan hnawh dingmi cu zei thil kan tuahmi hmanh ah kan tuahmi kan si loin kan tuahnak nih ai tinhmi cu Pathian tinhmi a si hau. Kan tuahmi vialte nih ai tim cu Pathian duhnak a si hau. Pathian thinlung a si hau. A biapi taktak. Cu bantukin cu Bawipa nih thil ṭha kan tuah cio cio ko lio ah khan a kan zohmi cu hi nu nih a tuahmi thil ṭha nih hin a lungput nih zeidah ai tinhmi si ti a zoh bak ko Bawipa nih cun. A lungput nih hin amah sunparnak ma kawl kha cun minung thinlung ma kawl thangṭhat cu cu Jesuh nih kha nannih cu kan hngalh ko na ti zumhnak nan ngei bal lai lo ti cu Bawipa Jesuh nih timi cu nannih cu kan hngalh ko na zumhnak ngei bal a ruang cu ti nan tuahmi thil ṭha khan minung nih ka thangṭhat hna seh ti pen nan kawl cu. A tak ti ahcun minung duhning in bia chimmi hi minung thangṭhat a kawlnak kawlmi an si cu. Minung duhning in bia a chimmi cu minung nih ka thangṭhat hna seh tiah minung sinin thangṭhat le upat na kawlmi an si. Cu ve bantukin Bawipa duhning in bia a chimmi cu Bawipa nih ka thangṭhat seh tiah kawl vemi kan si ko. Bawipa nih ka lawm seh a timi kan si ve ko. Zeiruangah? Bawipa nawl kan ngaihnak nih a kan lawmhter. Bawipa duhnak a tinnak nih a kan lawmhter. Mi lawnglawm na sinak hi nangmah um lo Bawipa um. Bawipa na cung ai lawm pas ai lawm bak ko la. Cucaah nupi fim nih cun nupi fim nih cun an vale kha Khrih thawng an lawmhter hna caah an i lawm peng. Kha tuak to ka dawtmi ko nau hna nan vale nan cawnpiak tuk hna le ne lawm maw? Vale cawnpiak tukmi khi an i lawm lo. An sia vang. Vale cawnpiakmi nan si vang zungzal la. Sihmanhsehlaw cawnpiak loin Bawipa hmuitinhmi tu kha a zoh zungzalmi. Bawipa tinhmi zeidah a um? Nihin ni kan nun a cangmi. Nihin ni innchungkhar cangmi Pathian timi zeidah um ti a kawl lengmang mi nih ka Thiang Thlarau an hruai hna lai i Thiang Thlarau hruai lengmang mi nih khan Pathian muitinh ah khan an hruai cang hna lai caah Pathian duhnak a tlin tikah daihnak a um, lawmnak a um, nunnak a um kha. Cucaah cun Pathian muitinh cu nunnak pek a si, daihnak pek a si. Kan lai. Pathian muitinh cu nunnak pek a si, daihnak pek a si. Zeiruangah Jesuh nun lawng nih daihnak a chuahpi. Jesuh nun loin daihnak chuahpi kho lo. Nunnak ra hmasa lai. Nunnak ra hmasa lai. Pathian muitinh cu nangmah le keimah khan nunnak pek i cu nunnak nih a chuahpimi daihnak hmuhter kha a si. Cu nunnak cu Khrih nun kha a si. Khrih nun cu a dai tuk cu te. Khrih nun nih cun daihnak a chuahpi cu teh. Vawlei pumpi a daihtertu kha Khrih nun a si cu. Cucaah keimah nun nangmah nun zong a daihtu hi Khrih, Khrih nun a ngeimi lawnglawng ah daihnak an hmu. Khrih nun na ngei hlan lo paoh daihnak an hmu lo. Cucaah cun daihnak va kawl hlah. Khrih nun tu va kawl hmasa. Kannih cu Khrih nun ngei loin daihnak ser kan tim cu a si maw si lo dek kha. Nangmah zong a daihnak kha na kawl tikah he thla na cam thla na cam ruangah daihnak na hmu nai sai lo. Na cam chawng te khi a daimi lo lai nain na cam chawng te khi zeiruang dai nang hal maw na cam chawng te khi Bawipa na umpi cu na cam chawng te khi na umpi sa khan daihnak a um nangmah ruang a si lo Bawipa a um ruang a daihnak um Kan lai. Kanmah ah Bawipa um ti lo de. Cucun Bawipa um pin ah daihnak in a lang. Bawipa um pin ah daihnak in a lang. Ka chim duhnak daihnak timi hi khan cu thil a tlamtlin lio i daihnak phun ka chim mi si lo. Thil nangmah duh nih a kal cuahmah lio i daihnak phun ka chim mi si lo. Na pawngkam ai sual sawk tik daihnak ka si cu. Na duh ning i thil a kal lo tik daihnak ka si cu. Na hngalh khawh lomi thil a can tik daihnak ka si cu. A thuk tuk cu cu bia cu thuk tuk cu. Cu daihnak cu Jesuh Khrih nun in hmuh khawhmi ka si. Jesuh Khrih nun loin hmuh khawhmi daihnak si lo. Cu Jesuh nih kha daihnak kan chiahtak hna. Kei nih kan pekmi daihnak cu vawlei nih an pekmi hna bantuk a si lo. Chim duhmi phaisa kan van hmuh caan te ah kan i lawmhmi phun khi si lo. Phaisa tampi kan ngei ruangah lungdai kan ṭhut dirmi khi si lo. Kan duhnak tlian ruangah kan hna ngam ta mi phun khi si lo. Kei nih kan pekmi hna daihnak cu ka Fapa Jesuh Khrih aa pehtlaimi dun daihnak. Jesuh nih keimah daihnak a ti cu nanmah nih vawlei daihnak a ti lo keimah daihnak a ti caah a ngeitu Jesuh si caah Jesuh nun ngeih lawng in daihnak um ti ka fiang tuk cu zakhat zakhat in. Keimah daihnak a ti cang. Keimah daihnak cang cu cun amah he i pe loin cu daihnak zeitindah kan hmuh khawh lai? Amah he i pehtlaih loin. Cucan cu pehtlaihnak cun Jesuh cu ahodah a si, nangmah cu ahodah na si? Ka chilh ka nawl lai. Cu caan in ah hin Pathian pennak ahcun Jesuh Khrih kan bawi a si. Pathian pennak ahcun Jesuh Khrih kan bawi a si. Kannih cu a sal kan si. Cucu Bawipa nih kan zaangfah selaw sal le bawi pehtlaihnak kha thuk pin kan lut ṭhan te lai. Cucaah tuzan ah langhter ka duh cak tu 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 chun tuzan ah hin langhter ka duhmi cu a si ti si ahcun atu chim bantukin aw ka zawn ti ah hin Jesuh Khrih zeitindah Pathian nih kan nun i a ser tikah daihnak cu a chuah timi te kha van langhternak in hi Pathian bia hi kan ngol rih lai. A si ahcun donghnak ah Korin cu kan pakhatnak a ngan pakhat a me 30 31 ka kau ding in Jesuh min kan sawm hna. Korin cakuat pakhatnak a ngan pakhat a me 30 31. Hika zawn ah Khrih cu ahodah a si? Khrih aa pehtlaimi nunnak ah Khrih cu ahodah a si? Zei bantuk zawn ah Khrih cu a dir timi kha kan hmuh khawhnak hnga ding caah van langhter ka duhmi a si. Zeicahtiah Pathian hmuitinh cu a Fapa nun in a sunparnak langhter kha a si. Kan nolh lai. Pathian hmuitinh cu a Fapa hmang in nangmah le keimah nun ah sunparnak langhter a si. Sihmanhsehlaw cu Jesuh Khrih cu Khrih he aa pehtlaimi lawng nih kan ngeih khawhmi nunnak a si. Khrih he aa pehtlaimi lawng nih cucaah mi zeihmanh Khrih he kaa pehtlai a ti ahcun Jesuh nun ka ngei ti ka chimnak si. Kha hika Korin Korin cu kan pakhatnak a ngan pakhat a me 30 31 sihmanhsehlaw a ti sihmanhsehlaw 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 a ti Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang i ti Pathian nih cun Khrih cu kannih fimnak caah a ser cang. Zohhmanh ka nih Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh a kan pehtlaihter ti amah nih kan pehtlaihter. Pathian nih a sunparnak langhter ding ah zeidah tuah hmasa na hngal maw? Jesuh he a kan pehtlaihter. Jesuh he a kan pehtlaihter. Jesuh he a kan pehtlaihter. Tha tein ruat hna sih, tha tein ruat hna usih. Jesuh he a kan pehtlaihter. Zei hlan ah, zei hlan ah, zei hlan ah. Zeidang vialte nakin Pathian nih a tuah hmasami cu a fapa Jesuh a kan pehtlaihter. Zei ruangah a fapa nun ngei hna seh ti a kan duh. A fapa nun ngei hna seh law kan lawmhter hna seh. Nawlngeih a kan fial hmasa lo ka dawtmi kunau hna. Nawlngeih a kan fial hmasa lo. A fapa Jesuh a kan pehtlaihter. Cucaah minung nih zei ruang dah pa nawl kan ngeih lo timi cu a fapa Jesuh he kan i peh lo caah a si. Nawlngeih a har tuk a timi vialte rak ngai u si. Nawlngeih a har tuk a timi vialte Khrih kaa pehtlai lo timi kha na pem bak a hau. Kannih Laimi duh ning ahcun vei aw vei ah Khrih he kan i pehtlai ko nan aw nawl ka ngai kho hrimhrim lo. Minung ka si caah ka mawh lo ti hi kan duh tuk mawh lo kan uar tuk. Thawng chimtu pawl zong nih na mawh lo kan ti nan uar kho tuk cang. Ah, na mawh bak lo nang cu na fa he ah, na rian he na sushi dawr he na mawh bak lo. Na sushi na busy tuk lo. Thlacamnak sa na ngeih lo zong na mawh lo hrawkhrol lawng te. Hrawkhrol lawng te. Atu ah a mak tukmi cu thazaang lak na ding ca chikhat van chim ta le mu. FDA rian ka ṭuan lio ah hin ka hawipa Muslim pa um. Muslim pa um. Rian kan ṭuan lio ah hin zeitik hmanh ah nikhat a voi thum thlacam hrelh bak lo. A hrelh lo hrimhrim. Rian a tlolh bal fawn lo. A mak taktak. Ka zoh le ka chin ka hmu tuk. Amah hmanh nih hi tluk in tuah ahcun Khrih he aa pehtlaimi pa nih hi tluk in ka derthawm. Tuak man u. Zeidah zeidah si? Pakhatnak chia sa ko cu. A rian ka pakhatnak chia lo Bawipa pakhatnak chia ca khan a tlolh lo. Pakhatnak kan chiami kan tlolh lo. Ka dawtmi ko nau na. Israel ne ti hlah. Israel na hlah. Ka ka dawtmi ko nau na hi pin lei cu mu khi mu thlacamnak khan rian kan fial lamang te hna la. Rian kan fial hna puah khan cu cu tuah ka duh kha kha tuah nan ti sual si ah khan cun lih lawng te. Lih lawng te. Na tuahmi dang kha biapi chia hlah. Ya Bawipa pek na zuan hnawh hmasa lo. Thlacam cu Bawipa he pek pe si cu. Na tuahmi rian vialte na ai pi cu Bawipa hawikomnak a si ti kha na pemh hau. Thil ṭha na tuahmi vialte nakin Bawipa pehtlaih pi deuh timi kan zuan bak a hau. Nina evangelist tampi keimah thawk in si ah pastor te zong Bawipa nih a kan man khawh lomi cu Bawipa he pet kan dai thlak riangmang le a kan fialmi rian kan zuan nawh. Ka dol dari lai mu. Bawipa he pehtlainak kha zei kan rel lo le a kan fialmi rian kan zuan nawh. Ti a nung tuk zei ruangah an fialmi rian cu amah ṭhawnnak lo an ṭuan khawh si lo. An fialmi rian cu amah duhning in ṭuan hau fawn caah a kan fialmi rian kan ṭuan khawh hna ding caah amah hawikomnak kha zuan nawh hrimhrim a hau ko. A dang bak lo. Cucaah a kan fialmi rian ṭuan khawhnak ding caah amah hi pehtlaihnak hi a ṭhawnnak tling a ratnak le a thil ti khawhnak vialte a ratnak si ti kha kan pemh hrimhrim au i pa sunparnak langhter cu Pathian rian nih ai tinhmi si caah cu Pathian rian cu Thiang Thlarau hruainak a kal lomi paoh nih pa sunparnak an langhter bal lo. A donghnak cu minung nan thangṭhat sawsawh ko hna. Minung nan lawmh sawsawh ko hna. Na belte hin Thiang Thlarau hruai lomi nih cun minung an i lawm tik a Bawipa lawm tik an ruah cu. Taktak ti ahcun minung nih an kan thangṭhatmi khi Bawipa thangṭhat kan ruah cu. Minung nih kan hlorhmi khi Bawipa hlorh kan ruah cu. Ka dawtmi kunau hna, Bawipa nih a hlorhmi cu aw an ṭhang. Minung nih a hlorhmi cu an tla. Bawipa nih a hlawtmi an ṭhang. Ṭhan cu na theithiam maw? Ṭhan cu i toidor chin lengmang. Ṭhan cu Bawipa nawl ngaih chin lengmang. Ṭhan cu zeihmanh ka si lo ti hngalh chin lengmang. I am nothing. Zeihmanh ka si lo ti hngalh chin lengmang ka ṭhan timi cu. Cucaah hika zeiti Jesuh Khrih he a kan pehtlaihter dih a ti. Hika zawn hin Khrih cu kannih fimnak caah ser ti cu ka dawt ka dawtmi kunau hna kha. Nihin ni an thiang i rau hruaimi cu kanmah fimnak in kan cawlcang lo. Khrih fimnak nih a kan uk. Khrih fimnak nih a kan hruai. Khrih fimnak nih ai tinhmi cu Pathian duhnak tlinter a si. Khrih fimnak nih a hmuhmi cu Pa thinlung hmu a si, minung thinlung hmu si lo. Ka dawtmi kunau hna, minung fimnak nih minung thinlung a hmuh tawn. Thiang Thlarau fimnak nih Pa thinlung a hmuh zungzal. Pa thinlung a hmutu cu Thiang Thlarau fimnak a si. Thiang Thlarau fimnak nih a hruaimi cu Pa thinlung in a nung. Pa thinlung a nungmi nih Pathian sunparnak an langhter. Pathian ka bia ti a sullam cu Pa thinlung in ka nung tinak a si. Pathian fa ka si a timi cu Pa thinlung in ka Pa thinlung in ka nung tinak a si. Mi zeihmanh nih Pathian fa ka si ai ti ṭung i Pa thinlung a nun lo si ahcun amah cu mi lihchim a si. Zeiruangah Pathian fa sinak tling cu Jesuh Khrih ah a lang. Jesuh Khrih cu fa sinak tling a ngeitu si caah fa sinak tling a ngeitu Jesuh nih zei thil a tuah poah ah Pa sunparnak a langhter bantukin nihin ah nangmah le keimah zong Khrih he pehtlaihnak thawngin fa sinak ro kan co ca pei Pathian cu ka Pa kan ti ngam ve cu. Nihin ah Jesuh lo in Pathian ka Pa ti khawh si lo. Jesuh nun ngei ṭung lo in ka Pa ka Pa timi hi aw khuachia nih hoi kan ti ko cu. Pathian nih hoi kan ti nai seh lo cu ka Pa ti paoh hi Pathian nih hoi hna lo. Zia pa ti tham cu atu ka pa van thluachuah thang nih hin ka pa ti selaw aho nih dah ka hoi ti la a pa keimah nih hoi ka ti ko lai cu te ka pa timi cu a fawi tuk ko cu te a nawl nan ngaihmi kha nan pa si ko caah khan nifatin te mah duhnak a tuahmi cu Satan nan pa si ko caah khan ka pa nan te hawi an ti hna le nan duhnak tlinter peng ko cu te nan nih Bawipa ṭha hei ti cu Bawipa ṭha lo nan pa ṭha nan pa ṭha Tira hrawh an duh hna. Hrawh an duh hna cu na ca a ṭha tuk. An hlen. An hlen a zer tuk. Na duhnak na a tuah thluahmah tikah na nun na hmu kho ti lo. Na duhnak a tlin thluahmah tikah na nun na hmu kho ti lo. Ka dawtmi ko na kan duhnak a tlinnak nih kan nun a kan hmuter lo cu. Kan duh lo nih in thil a kalmi tu kan nun a kan hmuhter cu. Kan duh lo thil kal tik ah dawk Bawipa kan kawl cu Bawipa kan kawl tik ah cu Bawipa lawng nih kan nun a kan hmuhter khawh cu. Kan zawtnak taktak a kan hmuhter tu hi kan duh lonak in thil a kalmi harnak fawinak khan ka chim si ahcun harnak nih cun Bawipa kawl a kan bawmh. Harnak cu kan ca bawmtu si cu. Hrawktu si fawn lo. Kan ca bawmtu. Bawipa kawl a kan bawmh. Bawipa kan hmuh tikah Cu Bawipa tu nih cun amah fimnak, amah ṭhawnnak, amah hngalhnak in teinak a kan pek. Cucaah kan zei ti Khrih he kan i pehtlaih caah Jesuh Khrih cu ahodah si kan nun ah fimnak a si ee ti nangmah fimnak ti bak lo. Nai chuahpimi fimnak ti bak lo. Jesuh fimnak kha Khrih he aa pehtlaimi cu an ngei ee ti. Jesuh fimnak kha Khrih he aa pehtlaimi in an ngei i cu Jesuh fimnak a neimi cu a ti Pa thinlung kha an hmuh ee ti. Pa thinlung kha an zoh ee ti. Pa thinlung an hngalh caah khan ti Pa thinlung nih a hruai hna. Pa thinlung nih a hruai hna a ti. Cucaah kan si cun ti amah thawng in kannih cu ti Pathian he kan i rem ee ti. Amah thawng in a ti cu ka dawtmi ko na. Minung nangmah dinfelnak in ti lo, nangmah ṭhatnak in ti lo. Fapa Jesuh dinfelnak thawng in nangmah kha Pa he remnak na hmu ee a ti. Pa nih kan cohlan mi hi na dinfel tuk ruang kan cohlang lo. Ka dinfel tuk ruang kan cohlang lo. A fapa Jesuh kan i pehtlaih ca tu ah khan a fapa Jesuh thaw a kan co timi kha ka hin fiang tuk fiang tuk an lang. Cucaah pa he remnak paohpaoh cu fapa Jesuh thawng lawnglawng in din ṭhatnak tuah ruang a si lo. Kanmah fel ruang a si lo, kanmah din ruang a si lo. Fapa Jesuh dinnak lawng in pa he remnak hmuh khawh a si timi kha a kan a kan fianter. Jesuh he a ummi cu pa he remnak kan hmu zungzal tinak a si. Jesuh he um timi cu pa he remnak kan hmu zungzal sullam pa he kan ṭhu dir ṭi, pa he kan thinlung ai khat, pa he kan ruahnak ai khat, pa he kan hmuhning ai khat. Cu caah cun Pathian tinhmi kha kan nun a Thiang Thlarau nih a tlinter. Pathian tinhmi kha Bawipa he na thinlung ai khah lo ahcun nu le va zong thinlung ai khat lomi nan buai zungzal la. Thinlung ai khat lomi nan buai zungzal la nu le va zong. Thinlung ai khat lomi cu ahodah an si? Bawipa nawl ngai lomi Khrih nun a ngei lomi kha a si ko. Zakhat zakhat ka chim si ahcun Khrih nun ngeih ahcun va le thinlung khah lo khawh si lo ai khat khawh tuk si khat khawh tuk si. Cu khahnak cu nangmah tuah dingmi si loin Bawipa tuah dingmi a si. Nangmah tuah ding si lo Bawipa tuah dingmi. Zeicahtiah na nunnak khan amah nun ngeihter in amah nangmah nun a langmi Khrih nun kha na nupi na va sinah Bawipa nih thluachuah pek i cuticun anih zong nih Khrih lungput in ngei ve nangmah zong Khrih lungput in ngei ve pakhat sinak kalpi kha si. Cucu pehtlaihnak nih a chuahpimi pehtlaihnak nih a chuahmi cu pakhat sinak. Nihin ah Jesuh he aa pehtlaimi cu Jesuh pakhat kan si. Kan lai maw? Hi ben ka dongter la. Pa Pathian nih a pennak ai tinhmi cu Fapa Jesuh thawng in a hmuitinh tlinter kha a si. Pennak hmuitinh cu Fapa Jesuh hmang in Pa duhnak tlinter, Fapa Jesuh hmang in Pa sunparnak langhter kha a si caah cu Fapa Jesuh nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah cun Amah he peh a kan pehtlaihter Jesuh nih Pathian nih Pathian nih Jesuh a kan pehtlaihter hmasa. Cucaah nihin ah he Bible kan rel kan timi thla kan cam kan timi hi ai tinhmi cu Pathian he Jesuh he pehtlaihnak ṭhawnter kha si ko cu. Jesuh he pehtlaihnak ṭhawnter kha Bible relnak le thlacamnak ai tinhmi si. Cucaah Bible na rel peng, thla na cam peng ṭung i Jesuh he naa pehtlaihnak a ṭhawn lo si ahcun na relmi hmual ngei lo. Na thlacammi hmual ngei lo. Thlacam paohpaoh hmual a ngei lo. Bible rel paohpaoh hmual a ngei lo. Na nun an rem a hau. Zei bantuk nun nan rem? Nangmah kha an hrawh i Jesuh kha lang a hau. Nangmah le keimah kha biatak nih a kan hrawh le Jesuh nun tu kha sersiam. Cucu pem bak a haumi si. Cucaah nangmah le keimah Adam sinak ka ṭhanter si lo. Adam sinak ka ruah thluahmah i Jesuh sinak tu ṭhanter kha biatak le thlarau nih a tinhmi si. Biatak le thlarau nih cun Jesuh sinak tu kan nun a ṭhanter i nangmah le keimah Adam sinak tu kha thlak thluahmah a si. Thlak thluahmah, zorter thluahmah. Jesuh ka ṭhang. Cucaah Johan nih a ti, lamkaltu timi cu mah kha si. Johan lamkaltu nih cun kei cu ka ṭumchuk lai. Anih cu a ṭhangcho lai. Nunchan kan timi cu nangmah bochannak kha ṭumchuk thluahmah. Nangmah fimnak nai rinhmi kha ṭumchuk thluahmah. Nangmah ṭhawnnak nai rinhmi kha ṭumchuk thluahmah. Jesuh kha hmunhma lak thluahmah i Jesuh fimnak an khah thluahmah. Jesuh ṭhawnnak an khah thluahmah. Jesuh dinfelnak an khah thluahmah kha Pathian tinhmi le cu Pathian tinhmi chungah a sunparnak langhtertu a si timi kha langhter ka duh. Cucaah kan zeiti amah thawng cu kannih cu Pathian nih kan i rem i Pathian mithiang ah kan i cang i a luatmi kan si. Pathian mithiang ah kan i cang i a luatmi kan si ee. Ti. Khuakhat le luat. Nangmah hmuh ning na luat, nangmah ruah ning na luat, nangmah ti ning na luat. Ni na nifatin te kan nunnak i kan ngaih a kan chiattertu hi kanmah duhnak si cu. Minung cu a duhnak nih khan a hrawh zungzal ko la. Minung cu a duhnak nih khan a ngaihchiatter zungzal ko la. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak nih khan a lawmhter zungzal ko la amah lila kha. Pathian duhnak lengmang nih khan amah kha hnangamnak pek ko lai, daihnak pek ko lai. Cucu Pathian hmuitinh kha a si. Cucaah ka hin Cathiang nih ti phorhlawt a duhmi cu Bawipa nih a tuahmi kha i phorhlawt pi ko selaw. Phorhlawt duh ahcun amah tuahmi kha ti bal lo. Bawipa nih a tuahmi kha phorhlawt ko seh. Ka phorhlawt ti mu. Bawipa nih tuahmi ka phorhlawt ko seh ti. Amah lei kap si lo. Bawipa tuahmi, Bawipa tuahmi, Bawipa thawng ka thaw ka chuak. Bawipa thawng ka mit ka au. Bawipa thawng ka zun ka zung. Bawipa thawng in angki kai hruk. Bawipa thawng in bawngbi kai hruk. Bawipa thawng in fapa ka ngei. Bawipa thawng in Bawipa thawng in nupi ṭha ka ngei. Bawipa thawng in va ṭha ka ngei. Bawipa thawng in fanu ṭha ka ngei. Zeizong vialte kha Bawipa thawng in Bawipa thawng in cucu ti Pathian fale hna kan i phorhlawt khawhmi a si ee ti kanmah tuahmi si lo ee ti Bawipa a tuahmi tu hi ai phorhlaw dingmi kan si ee. Mi nih na fel tuk kan si lo no keimah felmi si lo Bawipa ṭhatnak a si. Ka nun in nan hmuhmi hi ka lungsaunak hi Bawipa a si. Ngaihthiamnak ka ngeihmi hi keimah ngaihthiam si lo Bawipa. Jesuh ngaihthiamnak a si. Zeitluk i nan ka ti zong ah hin kan ngaihthiam khawhmi hna hi ka chung i nungmi Bawipa a si. Keimah ka si lo. Cu zei Paul nih ti kha, Paul nih ti kha, Bawipa he pehtlaihnak thukpi a kalpimi Bawipa Paul nih cun zeizong vialte hi Khrih thawng in ka tuah khawh ko ee. Zeizong vialte keimah ṭhawnnak ti lo, ca ka thiam ruangah ti lo, ka fel ruangah ti lo, ka ṭhat ruangah ti lo, Bawipa Khrih thawng in zeizong vialte hi ka tuah khawh ko hna. Ka tuah khawh ka hna ti ko cu te. Cucu Bawipa duhnak pe si cu Khrih thawng in tuam si Bawipa duhnak a si nangmah duhnak si lo. Khrih thawng in pa duhnak tlinter a si kanmah duhnak tlinter si lo. Biaknak minung le cun Khrih cu kan hman ve ko cu. Asinain Khrih cu kanmah duhnak tlinter ding ah kan hman. Nanmah khuakhannak tlinter ding ah nan hman. Mah khuakhannak tlinter ding ah Bawipa a hmangmi cu biaknak minung an si Pathian fa an si lo. Kan nolh lai. Kan man cio cio si lo maw? Jesuh min kan man cio cio ai khat lo cu kha. A cio cio ai khat lo ka ti kha. Kan man cio cio ai khat lo. Kan man cio cio ah. Sihmanhsehlaw Jesuh min ṭhawnnak kan hman tikah khan khoika dah Bawipa rian ṭuan taktak? Kha Jesuh min dam cang tiah mizaw kha kan damter nain a dam an Jesuh min mizaw a damter bu nih mizaw an dam lo. Why? Zeiruangah? Tinhmi, tinhmi, tinhmi. Pathian tinhmi kan ngan caah a si. Pathian tinhmi kan ngan caah a si. Pathian tinhmi kan ngan caah khan pa sunparnak lang ti lo. Pa ṭhawnnak lang ti lo. Cucaah ka dawtmi ko nau hna, nihin ah hin tuzing ah hin kan zate Bawipa nih hngalhter a kan duhmi cu Pathian tinhmi, Pathian tinhmi hmuh khawh kha a si. Cu Pathian tinhmi hmuh khawh le tlinter a si caah hmuh lo ahcun tlinter khawh a si lo. Hmuh hmasa hau. Cu hmuhmi cu Jesuh lungput lawng in hmuh khawh a si i cu Jesuh lungput ngeih nan caah Fapa Jesuh he pehtlaihnak ngeih hmasa hau. Jesuh Khrih pehtlaihnak ding cu kanmah nih nawl pek a hau. Kanmah nih bawi ah chiah a hau. Kanmah nih bawi a kan chiah lo a kan uk khawh. Jesuh nih aho uk hna lo. Bawi ah a chiami lawng kha uk hna. Ka bawi na si lai tiah hmunhma a pemi. Zeiruang dah Jesuh cu bawi a si hau? Amah duh pa duhnak tlinter ding caah. Pa duhnak tlinter a duhmi paoh nih Jesuh ka bawi a si ti ko la. Jesuh a Bawipa a chiami cu anmah duhnak tlinter si loin Pa duhnak tlinter duh paoh nih Jesuh bawi an chiah hrimhrim la. Jesuh bawi a chiami nunnak paohpaoh kha Thiang Thlarau an hruai hna lai. Thiang Thlarau an hruaimi nih hma paoh nih Jesuh nan ngeih lai. Jesuh nan ngeih maw paoh sin Pa sunparnak lang lai. Jesuh nun loin Pa sunparnak langter khawh si lo. Jesuh nun cu amah bawi loin a nun ngeih khawh si fawn lo. Cu Jesuh a bawi nain cu kanmah nawl pek hau fawn. Nawl a pemi nunnak lawng ah Jesuh a bawi kho fawn. Cucaah ka dawtmi ko hna, tuzing ah hin hi thawngṭha hmang in thazaang la na si ka duhmi cu pennak hmuitinh timi pennak cu kanmah duhnak tlinter ding ka si loin Pa duhnak a tlinter tu ding kan si. Cucu Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza in kan nunnak khahter i cu Jesuh nun a langmi Pa sunparnak kha Cu Jesuh nih a langmi thangṭhatnak tu kha kan nun in langhter dingmi a si ee timi kha langhter ka duhmi a si. Bawipa nih a bia kan zate caah thluachuahnak a kan pekpiak cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.